Le cirque des ombres errantes, la poussière du chemin tourbillonnait autour de mes bottes tandis que je m'approchais. La toile décolorée, autrefois vibrante, pendait maintenant flasque, comme la peau ridée d'un vieil homme. L'enseigne, à peine lisible, proclamait « Le cirque des ombres errantes ». J'avais entendu des histoires, des murmures dans les tavernes et des avertissements à la lumière du feu de camp, mais la curiosité, cette vieille et persistante compagne, m'avait entraîné jusqu'ici. Le guichet était vide, la fenêtre couverte de toiles d'araignée. Un silence sépulcral enveloppait le lieu, rompu seulement par le grincement occasionnel de la toile agitée par le vent. J'hésitais, mais la vision d'un clown en porcelaine gisant dans la boue, avec son sourire grotesque et un œil cassé regardant le ciel, me poussa à entrer. L'entrée du chapiteau était une bouche sombre et affamée. En la franchissant, la puanteur d'humidité, de viande rance et de quelque chose d'indescriptiblement pire me frappa de plein fouet. L'obscurité était presque tangible, une masse oppressive qui semblait vouloir m'étouffer. À mesure que mes yeux s'habituaient, les contours du chapiteau commencèrent à prendre forme. Une scène circulaire dominait le centre, éclairée par la lumière spectrale de lampes à huile qui clignotaient menaçants. Les gradins, à moitié effondrés, étaient vides. Mais je n'étais pas seul. Une silhouette courbée, vêtue d'une queue de pie élimée, surgit de l'ombre. Son visage était caché par un masque de porcelaine blanche, inexpressif et troublant de netteté. « Bienvenue », dit-il d'une voix qui semblait racler contre le métal. « Bienvenue au cirque des ombres errantes. » Avant que je puisse répondre, la musique commença. Une mélodie dissonante, stridente, qui semblait surgir des profondeurs de la folie. Des violons désaccordés, un accordéon gémissant et le martèlement frénétique d'un piano créaient une cacophonie qui me vrillait les nerfs. Le chef d'orchestre, si on pouvait l'appeler ainsi, leva ses bras squelettiques et le spectacle commença. D'abord apparurent les clowns. Mais ce n'étaient pas les clowns joyeux et colorés de mon enfance. Ceux-ci étaient grotesques, avec la peau maculée, des sourires exagérés qui révélaient des dents acérées et des yeux injectés de sang. Leurs mouvements étaient spasmodiques, artificiels, comme des marionnettes dont les fils étaient contrôlés par une force maléfique. Ils réalisaient des actes absurdes et macabres. L'un d'eux essayait de jongler avec des crânes, les laissant tomber une fois après l'autre avec un coup sec et creux. Un autre, avec une tronçonneuse, accidentellement coupait en morceaux un mannequin qui criait d'une voix préenregistrée et horripilante. Les rires, gutturaux et déments, résonnaient dans tout le chapiteau. Puis vinrent les acrobates. Des êtres contorsionnés, dont les corps semblaient défier les lois de la physique. Ils se tordaient et se pliaient à des angles impossibles, leurs os craquant à chaque mouvement. Leurs visages, pâles et suants, reflétaient une douleur insupportable. L'un d'eux tomba, se cassant un bras avec un craquement audible, mais il se releva et continua son numéro, avec le sourire peint sur son visage intact. Le numéro final fut le plus troublant. Une femme vêtue d'un costume de paillettes loqueteux entra en scène. Son visage était caché derrière un voile, mais ses mouvements révélaient une tristesse profonde. Le chef d'orchestre la présenta comme la diseuse de bonne aventure du destin perdu. Elle s'assit devant une table recouverte d'une nappe de velours décoloré. Sur la table, une boule de cristal brillait d'une lumière opaque et maladive. Elle m'invita à m'approcher. « Regarde dedans », murmura-t-elle d'une voix rauque et creuse. « Regarde ton avenir. » J'hésitais, mais la curiosité, une fois de plus, me vainquit. Je me penchai sur la boule de cristal. Au début, je ne vis qu'un tourbillon de couleurs. Puis, des images commencèrent à se former. Des images de ma vie. Des souvenirs heureux, des moments douloureux, des rêves et des aspirations. Mais à mesure que je regardais plus profondément, les images se distordirent. Elles devinrent sombres, tordues, horribles. Je vis ma mort. Une mort lente et agonisante, dans un lieu sombre et solitaire. La peur m'envahit, une peur paralysante qui me glaça le sang. Je me reculai de la boule de cristal, respirant avec difficulté. La diseuse de bonne aventure du destin perdu retira son voile. Son visage était un masque d'horreur. Des yeux vides, une peau ridée et un sourire qui révélait une rangée de dents pourries. « Aimes-tu ce que tu vois ?» demanda-t-elle d'une voix qui semblait venir de la tombe. « Ceci est ton avenir. À moins que... » « À moins que quoi ?» demandai-je d'une voix faible. « À moins que tu ne te joignes à nous, » dit le chef d'orchestre, s'approchant de moi. « Rejoins notre spectacle éternel. » Les clowns et les acrobates m'encerclèrent, se rapprochant de plus en plus. Leurs visages étaient des expressions de folie et de désespoir. « Jamais !» criai-je, reculant. « Jamais !» Je courus, trébuchant et tombant, essayant d'échapper au chapiteau. Mais chaque fois que je regardais en arrière, je les voyais plus près, leurs mains tendues vers moi. Finalement, j'arrivai à l'entrée. La lumière du soleil me frappa au visage, m'aveuglant momentanément. Je sortis en titubant du chapiteau, tombant au sol. Je me relevai, regardant en arrière. Le chapiteau du cirque était là, silencieux et imposant. Mais il n'y avait pas de clown, ni d'acrobate, ni de chef d'orchestre. Seulement la toile décolorée et l'enseigne à peine lisible. Tout cela avait-il été un rêve? Un cauchemar provoqué par la fatigue et la suggestion? J'essayais de m'en convaincre, mais une voix à l'intérieur de moi connaissait la vérité.
Le cirque des ombres errantes était réel. Et il m'attendait. Je repris la route, marchant aussi vite que je le pouvais, sans regarder en arrière. Mais chaque fois que je fermais les yeux, je voyais leur visage. J'écoutais leur musique. Et je sentais l'invitation. Rejoins notre spectacle éternel. Je sais qu'ils reviendront. Je sais qu'ils me trouveront. Et je sais que, tôt ou tard, je me joindrai à eux. Car le cirque des ombres errantes ne s'arrête jamais. Il cherche toujours de nouveaux membres pour son spectacle. Et une fois qu'il t'a trouvé, il ne te laisse jamais partir.